Nyob zoo txhua leej txhua tus phooj ywg uas tam sim tau nkag siab mus rub nkauj hauv TikTok na yom, hauv TikTok lossis hauv Facebook nyob qhov twg tau na yom. Kuv coj peb mus rub lub YouTube ntawd los na yom. Ces peb taum ntawm qhov no yom, taum ntawm Google no kuv tau, tau hauv Chrome no kuv tau yom. Google kuv lub nyob qhov no yom, nej txhob nkag lub ntsuab no na, lub kuv khi no tsis muaj na. Peb mus nkag hauv lub Chrome xwb yom. Mas no kuv yuav coj peb rub kiag na yom. Nej cia li sau li no xwb na yom. No yom, twb tshwm no yom, tus Việt no yom. No yom, qhov no tus Việt, ho nws lub npe yog lub saum no na yom. Ces nej ntaus li no los yeej tau, nej yog qhov Việt no kuj tau lossis nej ntaus qhov saum no yom los yeej tau yom. Kuv lub lawv hais kom update na yom, kuv yuav update na yom. Nws muaj YouTube 2021, YouTube 2001, YouTube 2020 na yom. Sim saib YouTube 2021 zoo li cas. Tus uas xoom no qab qab ua siab ntev na. Ua siab ntev tos tus xoom no na. Nej txhob mus rub lub no na, lub no tsis zoo na, nej twg nyiam mus rub tau. Cov qab luaj. No yom, YouTube 2021 zoo li no yom. YouTube 2021. Saum no, tom mus saib ho. Leej twg nyiam los kuv mus rub tau na, YouTube 2021 na yom. No ne yom, no twb qhia ne yom, rub tau zoo cas li cas li cas ne yom. Leej twg nyiam ces rub tau na, YouTube 2021. Tiam sis kuv hais yeej tsis txawv lub, yeej tsis txawv lub no na. Lub no na, yeej tsis txawv lub no kiag li na. Peb swb hauv no nws yuav muaj lub YouTube rau peb yom. Muaj ntau yam yom, tiam sis yog tib lub xwb na hauv no na. Tib lub xwb. Ces peb tsis swb ntau ntau li yom. Peb cia taum kiag qhov no na yom. Taum kiag qhov no yom, lawv tias ກຳລັງສະແດງຂໍ້ມູນອັບເດດ ดึງມາ na yom. Ces peb muab peb tus ntiv tes tib taum mus rau hauv na yom, ces zoo li no yom. Thaum mus txog hauv no ces lawv twb qhia rub dab tsi dab tsi na, nws twb rub tau tib si hauv no yom. No na, rub tau nkauj, rub tau nam, rub tau hauv TikTok, rub tau hauv txhua txhua yam na yom. No na yom, peb taum kiag download liab liab no na. Tib taum na, ces yuav khiav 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 txog kiag no yom. Ces peb taum kiag qhov tsi ne, swb tsis tau lawm. Peb cia los taum kiag qhov no yom, qhov tias OK xiav xiav no na yom, nej pom kuv muab lub no txav txav lub daj no na. Tib taum na yom, ces qhov no rub rau peb na, thaum nws rub tau ces zoo no. Nej yuav pais qhib qhov no los yeej tau na yom, lossis nej yuav qhib tom lub twg los tau na yom. Tiam sis kuv yuav qhia peb qhib qhov no yom. Qhib qhov no ua ntej, taum kiag qhov lawv sau no na yom, nws yuav tshwm tias taab lawm na yom. Taab lawm na es qhov no kuv twb taab tau yom, tiam sis yog nej tsis tau taab nws kuj tshwm na yom. Peb taum kab sab xis tias tiv taab yom, kuv siv ntawv Nplog yom, tiam sis nej teb chaws Nyab Laj saib teb chaws twg los nws yeej tshwm, nej paub na yom. Ces peb taum qhov tiv taab na yom. Qhov no mas lub xooj Pheej Yig ces nws kuv tiv taab Pheej Yig, xooj Kim ces kuv tiv taab Sai na yom. Xooj Pheej Yig tiv taab Qaab yom, xooj Kim tiv taab Sai na yom. Kam las tiv taab no qhov no mas nyob ntawm lub xooj Pheej Yig xooj Kim tsis yog siv xas nyas na qhov no na, thiab tsis yog siv xoov. Kuv muaj kuv address na yom, thov tau na yom. Nej yuav xav pais pab ntawm no los tau na yom. Pab qhov no los tau. Nej yuav xav ua taum qhov no tas los yeej tau yom. Tiam sis kuv li kuv tsis pab na yom, kuv qhia peb xwb na. Nej cov muaj ib txhia na yom, uas nej tsis tiv taab hauv na yom, ces nws uas yog nyob rau no na yom. Nej mus nrhiav nej lub uas lawv sau hais tias file na yom. Tuaj cav file na yom, ces nkag hauv na yom. Ces nej yuav pom tias nej xooj nej siv pes tsawg kab rau yom, kuv li kab noj xov tooj. Kab no kuv daim uas men na yom, los sis daim tsi ntawd na yom, tsis paub hais nej cov lus. Ces peb yuav pom tias peb cov kheej siv sav peb cov nkawj cov nas pes tsawg yom, thiab ntaub ntawv yom. Ces peb taum qhov download no na yom, los sis taum qhov tias APK na yom. Taum qhov twg tau yom, peb taum qhov no los kuv muaj lub YouTube no, peb taum tom no kuv muaj lub YouTube, qhov no mas tsis muaj, twb tiv taab tau nyob qhov no na yom. Yog tias nej cov uas nej rub los txog nej tsis tiv taab tod ces nej los txog qhov no yom, nws tes tib tawm teg yom, ces nws yuav coj nej tiv taab yom. Yog hais tias nws yuav hais kom nej taab qha, kuv muab lub no lwm, kuv yuav qhia nej taab qha, tsam peb nej txhia tsis txawj taab qha yom. Tsam peb nej txhia tsis txawj taab qha thiab, kuv coj peb taab qha na yom. Coj peb taab qha. Tej lub mas muaj qhov chaw taab qha yom, tiam sis lub no tsis muaj qhov chaw taab qha na yom, peb ntim tes tawm ib teg xwb. No 26 yom, tawm ib teg ces tau qhov tiv taab. Nej lub muaj qhov chaw taab qha nej mam taab na yom. Nej taum qhov tias dab tsi ne, pab es dab tsi ne ntawd na, tias tiv taab es npau hub cam na yom. Es nej taum tias lawv sau tias heev dab tsi ntawd na, lub es tsis tau paub txog yom, es yus tiv taab na, tiam sis lub no tau taab tau no yom. Ces nej xav pab no los tau, nej xav taum liauv tom no los tau na yom. Tiam sis kuv li kuv taum ua liauv xwb yom. Yom, peb nrhiav nyob rau qhov twg, nyob no na yom. Tiam sis kuv muab nyaib mus. No yom, tso no. Ces peb los taum ua hauv no na yom, kom hauv no yom. Kuv yuav coj peb mus rub nkauj na. Ua siab ntev saib. Txog qhov no no ces peb taum kiag qhov no yom. Nej tsis paub ntawd los taum raws li kuv taum no yom. Qhov no lawv tias lawv qha ua dab tsi ne, ab thib npais lawv lub es na yom, thiab peb puas txaus siab txais yom, ces taum kiag qhov daj txaus siab. Ces qhov no lawv yuav nug ntxiv thiab, ces taum kiag qhov daj na yom, txhob taum ua qhov dub no, taum qhov daj daj no na yom, taum qhov daj daj na yom. Taum qhov no na, tib taum ib teg qhov no yom. Ces qhov no lawv yuav nug peb ne tias peb puas a nub nyaj qhaub theem ua hub phaj yam muaj nkauj thiab peb lub xov tooj yom, ces peb taum hais tias a nub nyaj na yom, los sis hais li cas nej cov lus na, nej yeej paub yom, nej teb chaws yom. Ces qhov no pas tij xej peb txhob taum na, taum qhov a nub nyaj peb sib siv tau, qhov pas tij xej peb siv tsis tau na yom. Pas tij xej hais txhais tias peb tsis paub txog na yom, a nub nyaj txhais tias peb ua qhib peb kev siv paub txog los yeej yog na yom. Tib taum txog na yom, ces nej yuav pom tau tias tshwm na yom, tshwm nkauj tshwm nas na yom. Ces peb yuav mus rub los kuj tau yom, tiam sis kuv xav mas kuv yuav mus xa mam ib tug npas xis na yom, tus npas xis tis miaus na. Peb taum rau tim no na. Taum rau qhov uas liab liab no na. Tib teg no rau hauv, ces nws yuav zoo no rau peb thiab. Peb taum qhov kov koj no na yom. Kuv yuav xa mam npas xis, ces kuv los in phaj npas xis na yom. Kuv twb muaj ntshe kuv tsis xa mam los pom rau kuv muaj ne. Yog nej cov tsis muaj nej mam xa mam nej na yom. Ntaus nej tus lais has ua Gmail sis email na yom, na yom. Lawv nug rau peb yom, tiam sis kuv li no ces kuv siv tus twg. Kuv muaj ntau tus yom, nej cov nej me tug siv tug xwb na. Ces kuv li kuv siv tus no xwb, siv tus no, siv tus kuv kos no xwb na. Tib taum no yom. Yuav qhia peb tab kom laj laj iaj yom. Peb mus rub nroj rub nam rub rub no sib yooj yim rau peb na. No ne yom, nej pom tias tau na yom. Nej cov yog tsis muaj qhov no na ces nej mus taum rau saum no na yom, saum nej lub taub hau no yom. Piv xam tias thaum nej tau xa mas na yom, taum tsis tau lawm, kab no tsis, kab no tsis muaj tsi na. Kab no yog faib tawm xwb na yom. Ces npaj no kuv qhia peb rub na yom. Qhia peb rub lub no nws kuv siv tau rau YouTube yom, twb rub rub no na yom. Qhov no mas nws muaj kev xauv tib si os, lub nruas phoo na xauv nkauj xauv nav. Twb rub rub na yom, lub no yog YouTube nkauj yom, tiam sis kuv tsis siv. Lub no los rub nkauj los nws kuv los siv rau lub YouTube daj na yom, ces siv lub no yeej tau yom. Ces peb sau na yom. Tsis muaj nkauj yom, ces peb sau. Sau nkauj ntseeg yom. 2021 na yom, kuv sau na yom. Tiam sis nej sau nkauj tsis yeej tawm no ne yom. Taum kiag rau no na, peb tso na. Yuav mus teb fab fab, yuav mus luaj tej kuev na. Txog no na yom. Nco qab lawm npawg lauj. Kuv xav tias muaj kab mob es kuv ncua kiv peb hawm tsis tau peb hawm kuv thiaj li tias mus luaj tej kuev no. Koj tsis paub tas puab twb muaj tej hawm pawg me no los? Ub npawg lauj, sov thiab lauj. Nim no ces ntev tsis tau peb hawm ces cov tib neeg mus loj leeb mus ua si tas ces kuv kuj tias khoom thiab. Qhov no kuv yuav rub, peb xav tiv tas lawm tiv tas qhov no yom. Kuv xav rub ua nam yom. Tib taum qhov no na kuv yuav qhia peb rub ua nam na. Kab saum no ces yog nkauj na yom, kab no ces yog nam na yom, tiam sis peb yuav li cas ne? Yuav li 25 xwb yom, rub ua nam thiaj tau coj mus tso rau cov phooj ywg lawv saib. Taum ua qhov 25 xwb. 25 tsawg dua nej xav yuav qhov kim kom pom tseeb kuj yuav qhov kim yom, qhov pheej yig 47, 240 na yom. Muaj 360, 480, 720, 1080 na yom. Ces kuv tawm qhov 300 na yom. No na yom, rub rau peb na. Yog peb ho me siab tsam peb tsis rub na yom. Peb tawm los peb saib qhov no na yom, peb taum lub thib ob no yom, ntawm qhov dhia dhia na yom. Tib taum no na yom. No yom, nws rub na, rub tau rau peb na. Peb mus hauv no mus rub nkauj rub nam los zoo yam nkaus na yom. Nej yuav pom tau tias hauv Facebook, rub hauv Facebook tau, rub hauv YouTube tau, rub lub no tau, rub cov no los tau tas na yom, cov lawv ua tshwm no na yom. Tiam sis tsuas qhia no rau peb xwb, nej leej twg tsis nkag siab siv los mam li rov qab nug dua na yom. Kuv rub ib txog rau peb mloog saib xwb. Ces kuv qhia peb rub tau YouTube yom, nkag hauv, nrhiav peb lub YouTube na yom, yog lub liab no na, lub no na. Tib taum no mus rau hauv na. Thaum uas peb taum mus rau hauv yom, ces mus taum qhov sau npe saud na yom. Thiab kuv rov taum kab qub xwb na, rub yooj yim ib yam na. Taum txoj twg? Tau ua txhua tus nej nrhiav ha. Tau qhov no yom. Nej tau rau qhov no kuv tau na yom. Tus Tswv, koj yuav txhua yam rau kuv, koj thiaj yog txhua yam uas kuv muaj, yog tus uas cawm tau kuv txoj sia, koj thiaj yog kuv txoj kev zoo siab. Tus Tswv, koj yog txhua yam rau kuv, koj thiaj yog tus uas kav kuv lub neej, ua kws tshua kho kuv kev mob nkeeg, thiaj yog tus pab thaum kuv raug txom nyem. Thaum uas kuv nyuaj siab kuv los cuag koj, thaum uas kuv txawj ntshai koj los nyob nrog, vim tsis muaj leej twg yuav tos tau kuv li, koj ua tag ncig kuv neej pom kev kaj nrig. Hnub no kuv los txog cov ntawm koj lub xub ntiag, thov qhuas koj kawg hauv kuv. Rau qhov no zoo li no lawm. Ntshe los muab update dua tshiab na yom. Update dua tshiab txawv txawv na. Yog nws zoo, qhov no lawv qhia rau peb xwb yom, lawv duab qhia peb yom. Yog kawg, qhov no peb rub hauv YouTube yom, qhov no na, qhov no lawv duab qhia peb. Nej saib lawv cov duab yom, TikTok raws li hais no yom, yom, share no yom, YouTube yom, rub kiag na yom. Ces qhov no Facebook ib yam nkaus na yom, nej pom tau tias zoo li cas ib yam nkaus na. Qhov no ua dab tsi ne, lub app, lub pas tas kuv hais nej yom, xyov tes hais tsi ne, kuv tsis nco qab lub app no lub npe, xyov tes lawv hu li cas. Zoo no na yom, rub hauv TikTok na yom. Rub li no xwb, rub yooj yim tshaj plaws na. Peb leej twg xav siv los kuv rub coj mus siv yom. Peb ua saib ho, rub tau tias, tias na yom, saum no na yom. Saum no nej pom tias tias na, kuv rub ob txog na yom, rub ob txog rau peb saib xwb. Thaum kawg no txhua leej txhua tus phooj ywg, yog nej saib nej nyiam no pab ua tiv tas kuv thiab na yom. Yog tias nej yuav nyiam muab dab tsi ne, kos like nej mas kos nej ne yom. Yog kuv xav kom nej tiv tas na yom, lossis tias subscribe na yom, ces peb sib ntsib dua na yom. Nyob zoo.